De Sam ass net Schnouni, Melissa. Lol. Oh ja, 3 géint 1, alles op de Village. Weess de wéi am Spill op am Dualen ass, de Village op dem Dann ass et dann nach direkt Wanter. Oh fuck. Schéin, propper selwer. Schéin selwer an d'Schnëss geschoss. Schneemännchen am Wee. Si hunn alleguer d'Moped oder? Autsch. Nee, de Ricky mol net. Nope. Ah, fuck. Blöd Pomm. War net sou geplangt. Hues selwer ofgeschoss? Nee, ech wollt de Sam nochmol treffen. Knirschen rof. Ricky! Da kréien ech nëmme Pilzen. Kéint der aus déi 3 Belinda an de Villager dono fueren an et nokommen. Oh, oh, oh. Wou gëtt deen da lo? Eieiei. Oh. War gutt zum nach e Stär an 3 Pilzen ze kréien. Oppassen, dat net Babypark duerchspammt. Ja. De Gléck deem hu gëtt genau deen. Oh, dat ass déi Streck ginn. Komm du net rëm mat dengen 3 Stären. 3 Stären, jo kloer. 3 Stären. Mam Corona-Stär. Corona. Ech kann dat wierklech net méi héieren. Ne? Ech mengen, dat gëtt d'Jugendwuert vum Joer. Awer selbst vun. Ja. Moped huet Style, muss ech schonn zouginn. Am Fong schonn. Ass nëmme schued dat beim Village einfach nëmme rout ass. Dat ass e bësse schued. Nein, dat ass schéin gepünktet. Jo, ech hu gesinn. Dat ass neideg. En bëssen. Huel d'weiblech, vläicht ass dat eng Faarf. Boah. Scheiße. Ech kréien erëm genau dat selwecht. Oh, dat war knapp, Ricky! Dat war mega Ech knapp. krut, ech krut awer erëm genau dat selwecht, dat ass leider net duergaang. Wei, Mhm. ech hu scho geschweesst. Dat war richteg knapp. Ja, ja. Millisekonne. Mhm. Wéi huet nach ëmmer geklappt? Bis eng Baby packen. Ah, gëtt ëmmer de Ben. Ëmmer kënnt de Ben seng Ah, de, de Nick schreift. Ups. Bin ich mal gespannt, wat de schreift. Ja, da sinn ech auch. Elo huet de Rich erëm opgehal, well ech geduecht hunn, hm, ass scho rëm Wanter, uh. Gëtt kal. Huet och scho Fell un. Sou kal. Deng Beschleunigung, déi s de op d'Melinda hues, déi huet der grad esou den Aarsch gerett, Ricky, gell? Awer esou richteg hefteg. Mat all anere Charakter, also mat mëttel a schwéier häss de dat do verluer. Moin. Moien. De Roro. Féin nach Den ass erëm weg, den ass erëm weg. Na, ma je sécher. Ah, nein. Ech dick big chillen an op eemol gesinn ech dass ech op Discord notifikéiert gouf, war sou oh mäi Gott, bal vergiess. Joël. Oh, schued. Bleif der Rei. Hey. Nee, ech wëll net. Nee, ech wëll net. Ech wëll fort bleiwen. Langsam, Sam. Stiechen dech un. Komm. Komm. Ech wëll net. Komm heihinner. Oh, du Wichser. Oh, e klatzt nach mäin Item. Putain, meng, dat war meng Nuddel. Dat war meng Nuddel. Gott verdreckt. Oh, nee. Oh, dat war meng Nuddel. Wéi fiers du, Ricky, wann ech benutz? Dat ass plat hei. Also mir maachen awer alleguer sou e Blödsinn grad. Oh, du Wichser. Hey. Wat, wat hues du fir Langage hei? Ja. Dat war meng Nuddelen. Dat si meng Nuddelen. Dat si meng Nuddelen. Ech hunn nëmmen de, ech hunn nëmmen den Toilettepabeier geholl. Ah, sou blöd. D'Leit si sou wierklech sou domm. Äh, wierklech verréckt, well selbst ech dat net materlieft. Well ech frou sinn, wann ech Drëtte ginn. Ja gutt Joël. Ech hunn ee getraff. Ja tipptopp. Du hues mech erofgehauen. Ween ass eraus? Wou's du Bescheed weess. Tipptopp Joël. Tipptopp. Ja! Ja! Ach nee. Do war zwar wierklech Ongléck. Ech si genau an deem Moment d'Läich gefuer, wéi den Joël se geschoss huet. Grad an der Banann geflunn. Kräischt dat d'Bewohnerin. Sou, do sinn ech nees. Moment. Aha. Hallo. De Maboy. Si meng Nuddelen. Ja. Nee, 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 nee. Ja. Oh, hallo. Ech schwieren der, am Buttik do hunn se sech zerklappt wéinst Nuddelen oder sou. Dat ass wierklech kee Witz, Mann. Ech Toilettepabeier. Da kanns de näischt méi soen. Äh, Wou déi d'Nuddelen huelen a sou, ech wëll déi doen. Ech hunn déi lo geholl, awer wat zéint dat do un den Nuddelen ronderëm? Da fält, da weess de méi wat s de solls soen. Déi kënne bei hiren Nuddele bleiwen. Ech, wann ech mäi Cordon bleu kréien, da sinn der. Gëtt eng Wand, ech so, et ass jo nach genuch fir jiddereen do. Nee, ass et net. Ok, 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 ok. Sam gesniped. Schlëmm, schlëmm. Och, och meng Famill, Mann. Ech ech an der Uni esou gesot krut, jo, d'Coure wäerte wahrscheinlech och elo ofgesot ginn. Meng Mamm schonn ugeruff, Nick, wou bass du drunner? An ech sou, ah jo, ech fuere grad heem. Ah jo, solle mer nach akafe gesoe? An ech war sou, oh mäi Gott. Oh Mann. Da hast du ja. schon eppes op der Uni vergiess. Dauert nach e bëssen. Dauert nach e bëssen. Kugelwilli! What? Kugelwilli! Wou kënnt deen? Huch, Mann. Hey Ben! Ah, das wird schlecht gedréckt, nee! Oh Mann ey. Nee! Oh, oder? Oh, verstehe nicht. Oh, Marvin, nee! Rett mech dach, nee! Oh, oh, oh. Gëss mir! Nee, dat gëtt et jo net, dat war sou lucky! Ah, ja. Den Namen ni, den Namen ni. Oh, was. De Greenfeld, dee war, dee war sou no. Do, do kräischt mein Animal Crossing Kapp awer. War dat schon déi lescht? Ja, ech maan ëmmer 4 bis den, den Erik do ass. Ah, okay. An da ginn der 24, ass ëmmer nee gemeet, dann huet eppes. Dat Warm-up. An mir, mir, Machen wir dann déi richteg. Da machen wir déi richteg. Mir fuere just dat do, Nick. Okay, okay. Voll op hier. Oh, da, Hutt der héieren, am de Saturn hat eng Ëmfro gemaach fir dat nächst Turnéier wat se solle maachen. Zur Auswahl waren Smash an an Just Dance. Just Dance géif ech direkt. Ech géif Just Dance man ey, wann ech Ech hätt dat am Fong och geduecht, well dat Ech géif dat ganz trocken ey. Ech géif dat déck geil fannen. Am Fong wier dat mega witzeg. Vläicht giffen do jo dann nach e puer schéi Meedecher kommen, Nick. Kënne mer jo kucke goen. Kënne mer jo kucken. Sam, dann invitéieren ech dech eng Kéier eriwwer, dann übe mer e bëssi iwwer. Oh mäi Gott, ech giff dat einmal kucke kommen, fir mech krank ze laachen. Ja, dat giff richteg gutt ginn. Ech giff de Schäiss gewannen. An op der, op dem Siegerpodium op der éischte Plaz Team Lëtzebuerg representéieren. Décke Nies, Just Dance. Maache mer e klengen CW. Klengen CW. E klengen CW. Just Dance gëtt nächste Smash Charakter. Ja. Ech mengen, ech mengen, et verléiert grad am Moment, momentan, wann ech, wann ech eng Kéier kucke ginn. Well ja, déi, et gouf eng an de an de Smash Crew agepost an do hunn déi natierlech alleguerte geboostet. Äh, Saturn. Luxembourg City. Dürfen die überhaupt gerade ein Turnéier machen? Ah, ja. Ja, ich denke, ich denke, et gëtt alles ofgesot. Also. Ja. Ja. Spring Break ass Das ist eng Aarbechtskollegin vu mir, also hat e Gebuertsdag vu sengem Jong geplangt, mat so 30 Leit, an dat dürft dee Schäiss anscheinend net maachen, dat war richteg rosen. Nee, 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 dat, dat ass, dat ass erlaabt. Dat ass ënnert 50. 100 Leit. 100 Leit bannen. Anscheinend wollten se et nach erofsetzen, keng Ahnung. Gëtt dat iwwer. Wou, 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 wou ass dee Post, Mann? Ech gesinn se net méi. Ah. Keng Ahnung, wat déi do opféieren, also dat. Schlëmm, dat Ganzt. Ja. Ass och déck vill Smash-Turnéieren, déi sollte gehale ginn a sou weider, alles, alles ofgesot. Et steet like, et steet 17 Stëmme fir Just Dance an 34 Stëmme fir Smash momentan. Da waart, da waart. Soll ech de Link schécken, der Stefan huet eng fir Just Dance. Dat wär esou witzeg, Mann. Mee dat wäert sech scho bal verluer hunn am Fong. Äh. Also Joel. Ech hunn iech et gesot! Oh fuck, ech ech hu gëtt ech hu gëtt gekuckt wat lass geet. Huh! Ja, ja, ja. Ech nee ech hat gëtt ech gedréckt. Gëtt eng minus 10. Ech hunn iech et gesot. Ech hunn esou kréien esou keng Punkt. Vor allem Animal Crossing, dat passt jo och nach e bëssi gutt wéi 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 Bëbeehaff déi äh wéi Bëbeehaff. Ähm. Ech muss e bëssi kreativ si, soe mer esou, jo, Sonneflughafe geet och nach, well eis eis Animal Crossing Charakteren op d'Insel fléien a sou a sou weise virun. Oh. fléien an de Sonnenënnergang. Ech gi geblënnt. Wéi gëtt gesot, ja Gott sei Dank Coronavirus, da kann een elo Animal Crossing spillen, jippi! Ech fuere mat der Costa Corona. Huch. Sam, soll mer dann, oho, soll mer dann, De Freiden dann Saturn, da gi mer eis Bonger do mol aléisen an dann Animal Crossing gläichzäiteg kafen. Wann deen herno net zou ass. Nee, dat ho. XD. Oh, mee dat ass grad de Problem, d'Leit hu sou iergendwéi sou Gefill, wéi wann an enger Woch oder sou all eenzel Geschäft zougedéngt wier. Jo, an ech soe mer sou, natierlech déi déi grouss Saachen, déi sinn alleguerten, déi ganz grouss Eventer mat 100 méi Leit a sou weider virun, déi sinn ofgesot, ok, awer sou Supermarché kanns du net zoumaachen. Nee, du kanns net, also geet jo guer net, du muss wéinst eppes oploossen. Ja, ja, voilà. Oh, oh nee. Wann net, da gees de eng Kéier d'Epicerie. Wéinst d'Tankstell, iergendwou eng Tankstell muss awer op sinn. Ja, soulaang de Burger King op ass, ass alles super. Soulaang de Burger. Gees du an d'Klinik an d'Kantin? Oh nee. Am Am Endeffekt gi mer eist eegent Fleesch joen a sou weider. Kamera mat Steenzäit, kënne mer mat Späre rëm raus. Net nach eng Kéier, wann ech géif wëllen. Hey! Hallo. Ech hat scho gefaart, datt eng drëtt Website géif kommen, da wär awer. Si mer am Moped bessen agefuer, da geet dat. Ech muss mer nees mäi VR verbessere, VR verbessere fir dass net vun der vun der komeschen unbekannte Persoun do do ran drunner sinn. Weess de ween déi onbekannt Persoun ass? Nee. Den Daniel. Oh. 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 Dat geet jo. Den Daniel hält der net virum ass. Ech huelen dech gläich erëm fir ze kucken. Nee, wobei, ja, da weess ech hunn elo Zäit, Mann. Alles, all déi Zäit vun der Welt. Du hues Fir dann alles E-Learning-Coure krut. Naja, de Ricky huet mech op WoW bruecht, ech kréien dech net méi erëm. Lift, Hues Ben? du keng E-Learning-Coursen, wéi se dat ugedeit hunn? Äh, verschiddener ja. Zum Beispill sinn ech heem gefuer, well ech meiner Brëll siche gaange sinn. Dunn schreift mer Kolleeg an eisem Gruppenchat sou, Jo, de Probabilitéitscours huet ugefaangen. Ech wéi, den ugefaangen? Hu mer déi sou Livestream gehat, war ech sou, Oh freck. Awer ech mengen déi verschidde Coursen oder déi meescht Coursen esouguer, déi sinn einfach sou, si setzen de Cours online, déi Powerpointen mat extra Exercicer an da kanns du op engem Forum sou Froe stellen, wann s de der hues, sou esou an déi Richtung éischter. A verschidde Coursen sinn halt sou Livestream. Wow. Wow, déi war propper. Oh! Biggie! Was war dat denn? Tut gut! War, wat eng witzeg war, wou ech dann halt heem komm sinn, hunn ech mer schnell e Programm erofgeluede fir, fir dee, fir dee Cours do. An ech eragaangen, ech gemengt, du kanns, du, du, du kanns deng Kamera umaachen an, an däi Mikrofon umaachen. Dat heescht am Fong ass et wéi seng richteg Konferenz, d'héiert an gesäit een dech normalerweis. Awer natierlech huet all Schüler seng Kamera ausgeschalt. An ech komm doranner an ech muss mech vreckt laachen, well ech dat, well ech dat einfach esou absurd fonnt hunn, dass mer dat elo online maachen. Hunn ech mir, hunn ech mech emol vreckt gelaacht. Hunn emol gemierkt sou, oh merde, mäin Mikrofon ass jo un. Hoffen dass du geleckt hues. Wahrscheinlech. Hunn ech gemierkt, ah merde, ech hu Gott sei Dank mäin, mäin Mikrofon um Computer selwer ausgemaach, dat heescht, si mech net héieren, well ech sou, huff, ah, Gott sei Gléck gehat nach eng Kéier. An da war se sou, ah, est-ce que quelqu'un veut faire la question? C'est pour la prochaine question, a keen eppes geäntwert. Ja. Oh. Déi lauter déi flott Blumme déi ronderëm een kommen, wann een, wann een gewonnen huet. Neen, wat mech traureg mécht, ech kann, ech kann net méi esou verloosslech op bei mengem Italiener do bei mengem Chines bestellen. Muss direkt Angscht hunn. Oh. Ah. Rutscht ze vill. Keng wat der Pneuen drop. Nee. Ech hat déi ni drobber. Du muss de Wiederkonditiounen upassen also. Oh. Alter. Oh. Oh. Obst. Nö, nö, wat ass dat doten dann? Muss den Ricky snipen do. Ech weess scho genau wou. Hey. Ech tuten se weg. Oh! Ja, dat war eng. Ah, ah fuck, dat war falsch. Äh, Nee. oh no! Dat huet es hab gutt getraut, den Nick gejäizt an net schlecht. Oh, ich hätt geduecht, ich hätt se vläicht wéi geblockt. Oh mein, oh mein Gott. Huet kee gesinn. Ech wollt ëmmer nur eppes iessen. Du hues de DLC, ge also wéi soll ech soen, d'Deier gekuckt, wou s de Katz Mauer ewech war, oder wéi? Oh oh, dat gefällt mer guer net Sam, gi wech domat. Sam, géi, ech wëll dat do net. Géi Sam. Déi aner getraff, net, net, net de Sam. Allez, elo do klenge Comeback maachen. Yippie! Ech kéint dem Sam seng Iere esou fort goen. Na, ech hunn zwar gesinn, awer jetzt hunn ech mech schonn op d'Säit gestallt. Bam, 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 sou déck war muss. Mm. Gesondheet! Gesondheet! Äh, Corona! An der Quarantän. An der Quarantän. Nee, ech hun also den Eelbogen genéit, ass an. Ech giff net. Well dat ass jo wierklech, dat ass schonn esou schlëmm, géing ech soen. Meng Schwëster sot, also hatt huet e bëssen de Schnapp, an hatt sot, hatt sot am Bus an do war een niewent him an et war néierens méi Plaz an et war een niewent him an hatt hat de Schnapp, hatt huet an deen huet sech einfach fort, deen ass einfach, deen ass einfach fortgaangen, huet sech higestallt, obwuel, obwuel dat jo mol keen Unzeechen dofir ass. Si vergiesst datt déi normal Erkältung ja, so richtig, oder hat das schon, hat das schon so richtig lang so, oder so einfach den einfach néitsen, ich weess net. Hat das schon Wochen, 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 Wochen erkalt. Und dat ass mol net keen Unzeechen dofir. Nee, wierklech net. Hie sëtzt sech einfach fort, stellt sech hin. Oh, sécher, sécher wär e bëssen. Sécher! Sou domm, d'Leit si sou blöd. Léiwer mol en Toilettepabeier-Rullo méi doheem hu wéi. Ech schécken dech da gläich mol e Video. Deen hat deen huet e ganzen Dénge voll gehat, e ganzen ganze Weenchen an da wëll an et war guer kee méi do, et säit déi lescht geholl an dann esou déi Kassiererin, ja Sie können doch nicht alles nehmen, das ist meins, meins, rast du voll aus, geheit sech sou op den Toilettepabeier drop, sou dat se dat net forthuelen, sou richteg domm. Keen well mengt dass Black Friday oder esou gell? Ja, sie können, sie können mir das nicht wegnehmen. Oh, Okay, dann- Wéi Queen war dat do? So richtig dumm, Mann. Oh. Samuel, ech muss an, ech muss an e Video schécken. Aner Sort vu Video. Ech awer och ech wéi frech laachen, wou mein Alex dir geschéckt huet. Dat gefällt mir alles guer net. Oh, pass mal op. Nee, mein Kado. Wësst, wësst Dir, wou een nach villäicht kéint äh, déi, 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 oh, déi nei äh, Animal Calling, Animal Crossing Switch do kréien? Äh, boah, Hexenkatz, wann se rauskënnt am Cactus oder bei Let bei der Toilette so kucken, ich weess net. Komm mal hinner, du Sau! Hey. Du mat dengem domme Onkraut do. Dat war an der Promotioun. Ech mierken. An der Pro Kevin hat déi verkaf. Ja. Dat war awer scho bëssen ugepasst. Sou wéi seng Steng. Seng Steng. Steng. Ech muss lo ganz, ganz gutt oppassen, wem ech déi, wem ech déi Noriicht weiderleeden. Äh, warte, warte, Wou warte. steet deen dann do? Äh, Kënnt den Erik lo? Burger King. Nee, deen ass da beim Burger King. Okay, nach eng maachen. Gott sei Dank war schon net den am Spéit. Sam, du machst de Samson, ne? Op Facebook. Ah ja. Ja, okay, okay, okay. Oh nee, mir schécken eis. Oh Mann, Facebook. Oh nee, wat kënnt elo? Also, kann ech dat haart umaachen oder éischter net? Äh, ech weess et net méi genau. Ech menge jo, awer ech géif et op, ech géif et op sou, op sou 4 Volume loossen. Oh Ass dat blöd. Do muss ee kucken, ob d'Qualitéit och eppes ass. Ja. Seet en, ah, da sinn ja déi preisgünstigeren Geräte. Da geet ja Sou blöd. Manöver nenn ich den, den 1, 2 nenn ich den. Oh, Münz, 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 oh. Netter würde mir nicht tun. Oh. Oh, oh, ma oh, die war... Ich sind zu greedy ginn. Oh, jo. Ja. De Ben brennt, äh, brennt de ganze Bësch hei of. De brennt de Bam, he? Brennt de Bam. Oh, oh mein Gott. Buh, Nun, ech war hu mer nächst Woch genuch Zäit fir all fir all Dag an de Saturn ze goen fir ze kucken ob se et éischter hunn. Ech mengen dofir war däi Fräi däi Fräi do net geduet. Missten se d'Geschäfter wierklech, missten se wierklech déi Geschäfter sou zoumaachen, dass nëmmen d'Liewensmëttelgeschäfter op sinn. Da gëtt se am E-Shop kaf. Also definitiv. Ech bin dach net blöd. Bin och net. Oh. Och net nach eng. Oh, dat fickt mech lo komplett. Oh nee, Okay, wow. wow. Aus dem Weg! Oh lol, ech si wierklech nach virun de Joël komm. Wierklech? Wéi ass dat dann nach fäerdeg komm? What the fuck? Du war Boah, de Rick, de Ricky, de Ricky huet mer awer wierklech alles verschäisse konnt, gell. Red an eng Bomm, ne? Putain. An déi Red Shell, déi war richteg ongënschteg. Ech hat eng Red Shell geschoss, mee déi ass de Ricky net méi getraff ginn. En hat dat nach verdingt, fannen ech. Verdingt? War nach sou virum Zil sou, dat wär nach cool gewiescht. Ja, ech hätt en dann op déi lescht Sekonn iwwerholl, dat wier super gewiescht. An de Joël hat en net méi krut, dat wier perfekt gewiescht. Ey, et war ëmmer. Ma ja. Mat mir kann een et jo maachen. Haut nach en Dungeon, Jungs. Jo. Moie sécher dat. Oh, eng kleng Leak, Ricky? Ähm. Nee? Nee, déi lescht Kéier war wierklech ganz schlëmm. Déi lescht Kéier war ganz schlëmm. Ja, ass schon demotivéiert. Ja, déi mat eis war jo och schlëmm, déi hu selwer an Dénge geschoss. Ah ja, déi war witzeg. Ech soen him da sou, pass op, ech meng deen ass net sou gutt. An da. Da ginn ech him hëllefen an da gei d'selwecht bekleiden mat der Bomm, mat der Platt. Sou gäil war dat, Mann. Ech kucke genau an deem Moment nach erof. Ja. Oh nee, dat war sou witzeg. Ech hunn net fonnt. Dat war richteg witzeg. Du hues et souguer iwwerlieft, also vun deem hier. Jo. Oh freck. Eine Münze! Flieger. Ja. Ja. Oh. Merci fir déi Mënz. Da kann ech ganz vill ufänken. Deng Almose brauch ech zwar endlech net. Ach, ech mein, ech mein Dinges war verknackt. So, ech schécken iech nach e klengt Kaddo an drunner. Nee, sinn ech am Steen hänke bliwwen. Sou steil gebannt. Ja, Mann. Du ass mer de Wee gesprong. Oh fuck, puh. Huet Dir am Babypark? Nee, nee, ech war nach rechtzäiteg do. Ist gemengt. Du, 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 du. Das well ech kee Brëll hunn. Ass den eenzege Meme ouni Brëll. Ech kritt lauter, ech kritt lauter Stëbs an d'Aan vun dem Sand hei. Das ass. Erënneren ech mech falsch? Oder kann een ëmmer verschidde Versioune vun Animal Crossing Charaktere wielen? Jo, ech kann och Schnéi an d'Aan. Nee, nee, ech mengen, dass ee verschidden Hautfaarwen a sou weider hat als Fueren. Smash? Fragezeichen. Nee, nee, hä? Dat ass bei, dat ass bei Dat ass bei Smash, dat ass hei awer net. Splatoon Charakter an bei Mario Kart, do kanns deng Faarwe wiesselen, awer hei, awer bei Animal Crossing net. Do kanns de nëmmen bei Smash maachen. Ah, okay, okay, okay. Nee, ech hat also halt verschidde Versioune vum. Um Charakter halt oder wéi oh aner Nee, dat ass bei Spl bei Splatoon. Ah okay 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 dann okay. Splatoon Charakter an do kanns de wielen zwëschent 3 Faarwen mengen ech. Stemmt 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 stemmt. De Ricky. Ech hunn iergendee mat enger Wett getraff, wie war et? Äh, ech weess net, wou waars de? Deng Mamm. Ben huet mech awer getraff. Oh, déi Banann war gutt geluecht. Ech weess net, wien déi geluecht huet. Oh mein, oh wat fir e geilt Item. Dat freut mich aber. So, Scheiße. Och nö, nö, Erbarmen. Oh. Ech ginn Orangen iessen. Nam nam. Zitroun. Ah, keng Bananen. Skeletter Feier laangscht kommen. Ja. Ei hol déi Bananen. Lol, net schlecht. Oh nee. Ech kréien dech nach. Nee. Oh wat? Wéi bass de dann? Nee, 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 nee. Déi war nice. Wat sinn mat Bananen erakomm? Ech nach net Gëtt gemunkelt. Ech fand's gutt, dass de Sam och nach hannendru wier. Ech hu guer net opgepasst. Ech sinn laangs geschlichen. Ech hunn de Ben hunnertmal gesinn, ech war sou, ach nee, hien ass jo, ass jo fein. Hien ass jo fein. An op eemol kënnt se laanscht, laanscht gedüst mat sengem Schrumm. Nee, nee. De Sam war schwer hinter mir her. Der Pirsch, de mengem Hirsch. Wat hues du gedronk? Ech drénke keen Alkohol. Corona. Genau. Ech drénke keen Alkohol. Corona Aber net gedronk. vill. Lol. Ech hu wierklech Corona gedronk. Hey? Da muss Ja? was. Den ass elo, den ass elo gutt bëlleg. Den ass elo gutt, den ass elo gutt bëlleg. D'Haus ass desinfiziert, du muss em lass ginn. An den ass, den ass elo bëlleg, Jong. Dat ass wierklech sou. Wat seet dann d'Elteren? Du bréngs Corona an d'Haus! Mengs du? Mäi Papp huet e matbruecht. Den ass elo bë, den ass elo bëlleg. Den ass elo Riffs dann och op d'Aarbecht un, ech hunn Corona am Haus. bëlleg. Corona. Ja, waart, ech ruffen mol u, waart. Op déi eng Nummer do, wou s de solls uruffen. Ja, ja, ech hu Corona, ma kommen se heihinner mat, mat 1000, wat weess ech wat. Oh, mam Squad sou. Oh, Jonge, wëll der och eng? Wëll der och eng? Wëll der och eng? Ech maan iech se erop. Ech hu méi wéi genuch, deen ass bëlleg grad. Deen ass bëlleg. Extra am Rabatt krut haut. Extra Sonne, Sonnerrabatt. Oh fuck. Dat huet eis awer net gefall. Bum, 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 bum. Ich hoffe, een huet de Banner elo get. Bum, bum, bum. Du hat schon. Du hat red. Ah, okay. Ey, oh, oh! Oh! Die Banana. Ach, ein Glück gehabt. Oh fuck, Banan. Wow. Du mëllen Hond. Dat war eng Serge-Bomm, dat doten. Ja, awer wierklech. Ech kann net méi. Oh, Ricky! Oh, man. Muss och e bëssen Ofstand halen. Sécherheetsofstand. De Sam gëtt geschloen, oh nee. Sécherheetsofstand. Wéi war, wéi huet mäin Fahrlehrer gesot, 3 Sekunden Ofstand muss sinn. 3 Sekunden. Ee Mississippi, zwee Mississippi. Eng schéin 24 hei. Eng schéin 24. Ja, mäi Brudder dee kënnt bal, deen ass deen ass iergendwou an der Vakanz elo, ech menge Philipp Philippinen oder esou eppes oder esou, iergend eng Insel. Jo, deen deen ass bal net méi zeréckkomm. Deen. Kann ech virstellen. Wien an Amerika elo gewiescht nach. Dann muss de ganze Mount do bleiwen. Jo, wier elo an Amerika gëschter gewiescht, da wier et geschass gewiescht. Da geet näischt méi eran, da geet och näischt méi raus, näischt. Ja. Jo, ganze Mount. Dat ass verréckt, Mann. Ech si gläich erëm. Da kënnt mer keng Méck méi raus a ran. Déi fänken déi an. Déi fänken déi an. Op der Grenz hunn se all mat. Ah, stach zu 6, okay. Ja, sorry, net. Kee Problem, ech ginn herno eppes ze drénke sichen. Méck gëtt an der Quarantän gesat, hä? Mm. Dat knuspert, ne? Dat knuspert. Déi, déi ähm, Breadsticks, déi een an Restauranten ëmmer kritt. Am Italiener. Klingt Ja, ziemlich ja, ja, Ech meng ech weess awer wat wat de mengt. Ech weess och wat de mengt. Déi kleng Staang. Déi kleng Staang, déi, déi laang Staang, genau. Déi mega dënn sinn. Déi sinn déck gäil mat sou Kräuterkéis. Oh ja, ja genau, genau, Kräuterkéis. Oder wat ech maachen, ass einfach sou Tomatenzooss aus der Fla aus der Dingens huelen, aus dem Glas. An dann, an dann, an dann dippen ech déi sou ranner. Mm. Das ist so köstlich. Ech hunn d'Woch mat Schocklas Botter gefriess, muss ech zouginn. Probéiere muss ee mol eng Kéier, he? Dat ass guer net schlecht. Ja, da kann ech mer virstellen. Genau sou wéi e Fritte mat Glace. Nee, okay, dat hunn ech net gehat. Dat Lol. Ma do, dorop stinn d'Amerikaner mega. Déi sou, oh ja, ech iessen dat. Louis an ech hunn dat eng Kéier probéiert, wou mer am Burger King waren. An da waren mer sou, oh ja, Louis. Dat si déi Leit, déi Fritte mat Gromp, mat Äppelkompott iessen, kann ech och. Fritte mat Gromperen, dat geet dach net. Passt dach net. Dat passt dach net. Fritte mat Grompere passt net. Wéi onmënschlech. Ja, wéi, wéi kann een nëmmen. Nee, Fritte mat Äppelkompott ass déck gäil. Fritte mat, Nuddele mat Äppelkompott ass och gutt, heiansdo. Heiansdo. Hat ech nach net, keng Ahnung. Oh Ricky! Wat ech d'lescht Kéier, oh, wat ech d'lescht. Oh Mamm, Mamm, Mamm. Hie geet se sichen, ne? Nee! Tja, weess de, elo als Strof maache mir elo nach eng Lidd. Ah, nee, nee. A mir ginn zesummen op Botlane. A mir spille géint Thresh. Nee, hie geet an d'Jungle alleng. Ja, hie geet an d'Jungle! Oh Mamm, dat gëtt gutt. Dat gëtt gutt. Déi Ronn, déi Ronn wäers de ni vergiessen, soen der et. Ech ka mech haut nach an meng éischt Ronn erënneren, wou ech jungle gaang sinn. Mathieu? War flott. Ech sinn an de géignereschen Jungle gaang an ech wosst mol net wat leeft. Oh, Ech wosst net wat ech do maachen. Lass mech erou! Bing! Komm schéiss der of, schéiss der of! Juppie! Ah shit! Ehrenmann! Du bass mer eppes schëlleg. Guer näischt, Mann, leck, lutsch mer een. Lutsch mer een! Sou sinn ech halt. Ech weess guer net, ech hu grad, ech hu grad Zäit gefonnt, Mann, ech weess guer net, wat der mengt. Lol. Ja, beweis mer eppes aneschters. Vläit. Wann s du de Yannis gewiescht wiers, häss de Video gemaach. Déck sad, Mann, ech hu souguer meng, meng Hupen nach gutt getimed. Ja, an der Schlusspassage kritt een déck oft Doppelwet. Mhm. Mir hat Triple Wet. Dat war de Problem. Nee, nee. Ah, okay. Ech hat zwou Wets. Ah, ja. Nee, ech, äh, 3 Wets hu mech verfollegt. Well ech net zwou kritt. Well ech, ech hat, ech hat äh, Hupe Mënz, sinn ech Hupe agesat, sinn ech Box gefuer, Krute dech e garantéiert Dodge Item, hunn déi zwou Saache gedodged an da souguer vun enger Dotte getraff. Also Triple Red hat ech sécher net. Na dann huet huet d'Spill nach eng eng. Eng dohinner gezaubert. Zwei, zwei, zwei plus eent gratis. Esou. Oh. Oh, schon. Da muss du, du, du kriss awer kee fräi oder esou duerch déi ganz Corona-Geschicht. Nee, ech hunn nach méi Aarbecht wéi soss. Stell der vir, du gees elo kees am Buttik schaffen oder esou. Ech wëll guer net wëssen, wéi schlëmm dat muss. Ja, ech, ech hunn haut am Buttik geschafft. Just Ja, ja, mee ech mengen elo am Cactus oder esou. Nach méi. Do ass och eng Kees. Ja, mee bei, ech mengen net, dass bei dir elo nach esou vill, esou schlëmm ass wéi beim Cactus. Boah, das ist och vill, ne? Si huet keen Toilettepabeier ze verkafen. Ja. Du gesäis jo trotzdem, dat Leit. Well, wéi gesot, well et ass eng Epicerie, sou gesinn. Ja. Do kriss du alles am Fong. Do waren, do waren en plus nach Nuddelen. Also ech weess guer net, firwat déi sech do zerklappt hunn. Wahrscheinlech wollt dee genau déi Zort hunn. Ech weess net, wat déi haten. E wollt déi eng Nuddel hunn. Ja, déi Leit spannen, si hu se net méi all. Ech brauch déi, well do si sou vill Vitaminen dran. Déi huet méi Bëss. Kann ech net iwwerliewen. Do waren nach sou vill aner Nuddelen. Déi ass méi al dente, ech wëll déi. Dann ass da sou eng Fra higaangen, Ah Monsieur, mee do sinn dach nach méi wéi genuch Nuddelen. Jo, mee ech wëll déi! Wéi kleng Kanner! War net einfach normal Barilla? Ech weess genau wat se fir Nuddele waren. Ech hunn dohinner gekuckt, ech hu mer nëmme geduet, Mann, déi sëtzen net méi all. Ja, also keng Ahnung, Tortellini kéint ech jo à la limite nach verstoen. Oh putain. Awer oh nee! Banni. Oh what? Wow. Wann dat nach kee Gléck gehat. Déi Bomm. Jo, jo. Wou bass du da Sam? Dat eng gutt Fro. Ass nach en Dodge Item Band no der Bomm do? Ech hat d'Buch zum Schluss. Ma ech hun eng Wetschei geschoss an déi ass mengen schon een eppes freck gaangen, ech weess awer net wat. Chance gehat. War de Resetting den ass vun ënne komm en enke sou drop geboxt an an se da futti da futti gemaat. Mm. Oh, fuck. Huh. Sam, hues du e Resto, deen, dee bei dir an der Géigend ass? E gudden, deen s du empfeele géifs? Bei mir an der Géigend? Ja. Wat wëlls de elo? E richtege Restaurant oder wat? Keng Ahnung, wat gutt schmaacht. Oh. Ah, déi eng Pizzeria, do ware mir jo schonn eng Kéier. Hey. Ma da elo net direkt bei mir an der Géigend, ass och net wäit fort vun dir. Ah, okay, okay. Ass och net esou wäit fort vun mir. Déi ass, déi ass zimmlech gutt, do ginn ech am Fong am léifsten hin. Ma? Boah, mäi, mäi Patron, deen huet, deen huet, deen huet ze vill Restaurant, mee dat ass vill ze deier, dat kanns de net bezuelen. 12 Euro fir en Gin, wou kee Gin dran ass. Also do ginn esou, esou krass ass et do lo net. Soen ech dir éierlech. Also net fir déi Präisser, also déi Präisser si vill ze héich, déi nëtzen net mir. Oh, oh, ne, oh, déi war, oh Mann. Ja, nach ee getraff. Hunn ech awer, ech sinn zwar, ech hunn zwar gar echt genuch hei. Oh nee, das, oh, da, ja, bei mir dréint hei, bitte, ech hunn scho sou genuch vun der Streck, dat ech scho gläich keng Loscht méi op d'Spill de Freiden hunn. Gi mir schon hei de Kéiser gedriwwen. Ja, wëlls du denn e Freiden? Hä? Ass denn e Freiden? Animal Crossing, mengs du domat? Du Niki. Ah! Ech war sou, hä? Mécht de Sam an Marc, also Marc. Oh, wat maan ech denn hei? An war ech, ah. Also, wat méchs du da muer? Wat muer? Ja. Mäin eenzege fräien Dag genéissen. Solle mer fir mëttes eppes iesse goen? Kënne mer maachen. Ech komm bei dech gefahren. Ech hunn ech hunn Auto fir sou. Ah, hues de een? Ech hu fir eng fir eng Woch nach ongeféier en Auto. Ech si scho gutt domat gefuer. Dono kënnt den Noper aus der Vakanz. Jo dach, kënne mer maachen. Chill mol. Muss nëmme kucke wou. Fir mëttes géif ech soen, owes da kënns net ze, well owes géif vläicht ze spéit heem kommen an dann bass ze midd. Jo ech muss am Méindeg schaffen. Maja dowéinst hat ech mer geduecht. Hm. Schön, dass ich sonst bëssi ze vill. Ee muss nach wielen. Ech huele Babypark, ech hunn genuch. Ech hunn genuch. Dat heescht, mir wiermen eis lo grad ebe just op. Ey, mir maachen dach net nach eng Kéier 24, dat packen ech net. Den Erik. Ech ginn hei zesummen, ech kréien e Burnout. Geet bis zum batteren Enn, Sam. Ech kréien e Burnout. Mä elo eng Kéier 5 Minutte Paus, dat de Ricky an an sech eppes kann drénke siche goen. Ja, ech brauch och Paus. Ja, da geet lass. Da schléift de Sam, da kënnt hien. Ja, ech kommen erëm erëm. Dat ass am Fong nëmmen en Test, fir ze kucken, ween ass den, wee packt et am längsten auszehaalen. Ja, dat ass eng Challenge elo. Dat ass eng Challenge, bis de Freide gëtt elo gespillt. Bis de Freide, da sinn ech den éischten, da sinn ech zwar raus. Wéi laang? Da sinn ech déi nächst Course raus. Eng ganz Woch nëmme duerchspillen, Mann. Eng mécht schon op der Bidde, jo. Wann ech Zäit hätt, ok, mee sou leider net. Ausser, ausser dir bezuelt mech dofir. Dann iwwerleeën ech nach eng Kéier. Ausser dir stellt mech an. Wann dir mech astellt, ok. An dann. A wat schaffs du sou? Oh jo, ech fueren de ganzen Dag op d'Animal Crossing Streck. Ha, sou flott. Du hues eppes gemaach an dengem Liewen. Putain, deng Mamm ass bestëmmt stolz op dech. Wann s de gutt verdéngs, ech meng, da wär et denger Mamm nach egal, nee? No, no joke, du kéints e Streamer sinn, sou mega erfollegräiche Streamer, du géifs dat eng Kéier maachen, sou, sou en. Du géifs mat ech weess net wéivill Sue kréien a keen seriö. Jo wat hues dann gëschter geschafft? Ja ja ech hunn 12 Stonnen gefuer. Oh nee, Bomm do! De gudden? Nee dach net de gudden oder? Dach de gudden. Gutt gedréckt. War dat deng Bomm Ricky? Ja wiem seng da soss? War soss keen do. De Bommeleeër. De Bommeleeër. Mee dass dass da sou am Schluss wien dann wien am Schluss mam Ben mam Ben als als leschten am Raum ass, kritt da sou eng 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 Frisch geschenkt sou. Ja dee leschten deen iwwer den packt es d'ganz Woch iwwer. Ah ja. Salut. Putain. Ah. Yes. Ha. Oh nee, has nach eppes? Ah jo. Ech schätz dat nach e bëssen of. Ei de Schock, de Schock! Chiquita. Verdammt, et ass kee Schock komm. Fuck. Déck onglécklech. Ech hunn nach Update ze man. Kënnt ze 5 iwwerhaapt e Schock? Wuel vun engem Blue Old géint den Zwee. Dann kann scho séier. Ech sinn zwar elo 5 Minutte fort. Paus, wéi gesot. Dann starte mer fir 20 op nees. Okay. Hei kuerz fort. Und soss? Ja, ja, ganz gut, ganz gut. Mein Bruder huet meng Hoer geschnidden. A währenddeems, währenddeems dass du an der éischten 5 Minuten nickt deng Hoer immer ze kompliziert ech do op. Ja, ech kuck keng Ahnung wou wou ech hei den Iwwergang soll maachen. Huet ugefaang mat laachen a wou se da fäerdeg war, war meng Hoer eng Katastroph soen ech mol. Also lénks op der Säit äh, si sou Lächer. Lol. Mäi Brudder, deen mer normalerweis meng Hoer schneit, deen ass an der Vakanz. Mhm. An ech hunn och keng Loscht bei de Coiffer ze goen, well de Coiffer 200 Euro kascht fir esou e simpelen Haarschnëtt. Wéivill kascht däi Coiffer? 32. Wat? Ech no, no joke, man. Coiffer, Mann. Ja, oder 27 oder an die Richtung, op jidde Fall. Dat ass, das, das, et war géigeniwwer, géigeniwwer vum Saturn am Belval do, den, den Theisen-Dinges do, mengen ech, heescht dat. Wouhinner komm, ja, wann ech giff simplen Hoerschnëtt, äh, op de Säite kuerz, uewe bëss méi laang, kënns, dauert eng, äh, kriss Shampoing gemaach, deen ech am Fong. Ech wosst mol net, dass do e Coiffer ass. Mhm. Uewen oder ënnen? Uewen. Uewen? Ja, géigeniwwer, nieft dem, äh, nieft der Spuerkeess. Ah, déck lol, okay. Ja. An den, den, den Joke ass, mein Bruder schenkt mer d'Hoer. Et passt fir sou zwee Méint net méi bei de Koffer ze goen, si schneiden mir d'Hoer. No 3 Wochen ass dat inzwischen nees ze laang. Was, ja, dat si alles Taktike fir dass ech, fir dass ech éischter méi Suen nees bei hinnen ausginn. Mhm. Alter Mann, ech war an engem Slow Food Restaurant, Mann. Lieft? Ech hunn 10 Minutten an deem schäiss Drive-In do verbraucht. Bëssi relax. Well mir drun déck gebéit ginn, Mann. Wat ass dat? Fir wat ass déi News do vun 2015 gepost ginn? Wou gebéit ginn? Na, de Ben huet hei um 8 Auer geschriwwen, et géif en neien DLC esou kommen. Also, se huet d'News gepasst vum Animal Crossing DLC. An ech war sou, putain, Mann, iwwerdreiwen se elo, déck gäil, Mann. An dann hunn ech gelies, sou, hm, okay, a wat ass nei? An da sou, ah, dat ass vun 2015, rip. Rip, Mann. Wann esou fir wat schwätzen se vun der Wii U, wat leeft? Du warst wéineg am Burger King. Mm. Ech wosst dat, ech hunn ech hunn de Geck gemaach, alles Burger King. Ma ja. Na näischt giess, Mann. Bist du lo am Gang heavy schnell Burger dran ze stopfen, Mann. Mm. D'Zäit vergeet einfach ze schnell, Mann. Ech hu mech knapps gesat, du war et schonn 8 Auer. Leit si wierklech ze vill panikéiert hei. Mm. Denken, oh nee, Corona, muss muss schnell eng Béier kafe goen. Toilettepabeier. An Toilettepabeier an an an. Ech hu ech hu gëschter déi lescht Chips am Cactus krut. Ha. Den nächsten dee sech Chipse wollt kafen, den hat de Big Satan. Deen ass deen huet Big den huet Big getäuscht. So, erëm do. Mee putain, man, wat ass lass mat de Leit, man? Ja. D'Broutreier war ganz eidel, just d'Baguette si leie bliwwen. Du hu ech geduecht, déck gutt, man. Eng gutt Baguette, Mann. Awer de Kéis war net méi do. Rip. Oh nee. An da freet meng Mamm, jo wat maache mer, wa mer elo guer näischt méi kréien? Da sot ech hir, jo gi mer Burger King halt. Komm do. Hola. Hues de genuch Toilettepabeier? Jo. Dann ass gutt. Haut nach sichen. Wéi? Kriss der näischt méi? Häss Oh, mech Papa, scho fir zwee Deeg siche goen. Ech muss nach irgendwann enke demnächst bald an de Quick goen, fir déi alleguerten ausgeschloss. Awer net de Quick. Ah, du gees se op d'Toilette sichen. Ja. Toilettepabeier op d'Toilette siche goen. Erik, kanns du ran? Äh, yes, yes, yes. Ech ginn, ech ginn op d'Uni LU, well ech weess, dass se do, dass se do déck vill Toilettenstalls hunn, an da ginn ech mer do d'Dénger sichen. Wéi, wéi, wéi wat fir Keck huet dat eng Kéier bei mir gemaat gehat? Ech, ech sinn eng Kéier esou an, an d'Toilette eragaangen, also an, an, am, am, am Belval, was, wat, wat, wat dir dat, Sam? Oder wou, ech sinn eng Kéier um Belval bei d'Toilette eragaangen, mat, wou, mat sou Kollegen, déi war sou hannendran, an ech wollt sou an d'Männertoilette eragoen, hu se dir zu mir, Nick, wou gees du ranner? An ech du déck schockéiert, an ech ginn nees zeréck sou, an ech kucke sou drëmmer. Ah jo, dat war dat war sou gäil. Hie geet sou vir, hie geet sou vir ganz normal an d'Toilette. Et war och déi richteg Toilette. Ech sou, oh Nick, wou gees du? An hie sou mega schockéiert. Oh nee, dat war mega witzeg, Mann. An hie geet erëm raus, schnell. Oh Mann. Ech lo blann hei, oder? Oh nee, déi ass mer sou spontan agefall, ech sou, komm, déi mëss de. Den Trick muss, nee, muss ech mer onbedéngt verhalen, Mann. Deen ass mer richteg spontan komm, gell? Ech hunn een iergendwéi komesche Problem, wann ech op Online-Turnéier ginn, ginn ech einfach erëm rausgeschéckt. Online-Turnéier? Ja, do heescht et deemol esou. Ähm, keng Ahnung. Vläicht eng Kéier. dran? Keine Ahnung. Vläicht wéinst dem hues den ass den Update dann op 100 Ja, ja. Update hunn ech gemaach, ja, ja. An den Nahttyp, wat ass den? Äh, den Native? Ja, mee dat kann trotzdem. Keng Feelermeldung. Es gëtt einfach Ja, zréck aus dem Menü geschéckt. Start mol eng Kéier. Pss, aneschters meng ech kanns du grad net maachen. Also dee Problem hunn ech awer nach ni héieren. Ah, Oder nee, wat start das Switch ist schon enker gut, meng Switch huet keen Internet méi. Ah, ja, okay. Da mat eng Ronn on mech, da joinen ech schnell. Und huet Net nach, net nach eng Kéier 4 an dann herno 24. Ja. Das dréin ech hei um Rad. Ech dréi prett aus an Erik dann. Ricky. Ech si prett. Nick. Prett. Du bass prett. Ja. Okay. Das haben wir och do. Ich war, die war mal nur 4 an dann 8, ne? 32. Oh. 32! Wat? Ja, mal gucken. 64. Mhm. Ja. Ah, lol. Das ist einfach so ein Playing, playing Mario Kart Animal Crossing until for my while. Immer Day 352. Ah, dann ginn ech iwwer Hotspot dran, ass mir egal. Das ist sowieso, was bei der Post? Ja! Dann ass fir näischt. Ja. Gönn der. Kannst du Ah, endlich du mengst, ah, wierklech? Mhm. Ja! Ich muss eng SMS Do wéinst Corona oder? Ja, genau. Ja, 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 das ist wirklich dowéinst. Déck gutt. Déck, déck gutt. Ja, ech hunn och do ugeruff, well ech d'SMS am Ufank net verstan. Ech hu geduecht, ass dat eppes Positives oder eppes Negatives? Ech do mol ugeruff a sot, ja, déi huet elo gratis, sind also gratis alles, bla bla bla, bis zum Enn vum Mount. Ech so, ma dat ass jo eppes Guddes wéinstens mol. Da kann de Dat ass jo Corona wéinstens. eppes bleiwen, ne? Da kann, da kann Da kann en eppes bleiwen. Also, dat mécht de Schüler wierklech ëmmer besser. Kënns d'Woch doheem bleiwen an dunn Internet fir näischt. Ja. Ja, Mann. Oh. Oh. Ähm, gëtt opgeholl oder so? Oh, also momentan do so. Net dat ech wéisst. Net vu mir. Nee. Net vu mir. Ma äh, d'Italiener, Ech alles op. d'Italiener äh, kréien lo äh, Porn, Pornhub Premium gratis fir. Ah, ja. Ja, ja, Nee. nee. Dat ass jo mega onfair. Ma haut eng VPN. Ma ech wollt grad soen, direkt VPN geännert. Kitsching! Tsching, Oh, Oh, schued. no, nee, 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 nee. Aber äh, Ben, äh, ech wollt einfach nëmmen dem, dem Sam ofwieren. Oh. Da kann schon opwieren. Nee, du kenne Panzer kannst du näischt man. Ah, als ob lo scho rëm eng Wedger vum Ricky genau hei kënnt. Hien huet déi bestimmt extra kaf, déi do. Ja, Promo. Dat Visa Das ist weg. raus Wett gekaf. Mann. Promo. Ma ja, en huet se alle am Cactus wechge. Aha, du wars dat. Ja, hie war et wierklech! Oh, nee. Den Iesel! Nee, LOL! LOL, wat eng Course! Oh, nee. Dat war jo de gréisste Bordell, deen ech jeemools gesinn Ich hätt dech so, so schéin kritt. Wéi huet de Wett do geschoss gehat zum Schluss? Ech. Aschnouren. Wat dees mir da du Ricky? Dat ass awer net Animal Crossing. Nee. Minus Oh 10. merde, oh nee, sorry. Ass da Stéck zu. Ah, Stéck méi lues wann ech. Ah, do ass een, deen huet de richtege Charakter geholl. Wéi, wéi? Deen mam weiblechen Villager, natierlech. Si huet kee Meedchen, si bass domm. Deng Mamm ass e Meedchen. Dat stëmmt. Boah, ey, léiss dat gefalen. Do kann ech, do kann ech net diskutéieren. Géigenargument, deng deng Mamm, deng Mamm ass och e Meedchen. Uh, lo gëtt een deen. Ech hoffe mol. Wéi, Sam? Ech hoff. Was, bass du progressiv hei oder wat? Ech weess jo net. Hm, Sam, kanns och ze packen hunn. Hues de der? Hues de der? Kann doch zweemol drëtt Geschlecht hunn. Ja, dräimol, dräimol drëtt Geschlecht. Dräimol drëtt Geschlecht. Oh Mann. Dat leeft. Géif wéinst passen. Ah nee. Wéi ech mäin, mäin, ah, Ah, dat ass jo nach iwwernan gerutscht. Ups, sorry, sorry. Boom! Ah, nee, awer net. Ech, ech hunn deng, deng, deng Green Oh mein Gott, Sam, lieber Frau. Eh! Nee, snipe, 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 snipe. Ech wär do nach gutt geluecht gewiescht, wann de Ricky net, äh, ganz hier. Oh, Toshiko, du kanns guer keng 4 Items droen. Jo, an? Putain. Et ass Corona, ech muss brauch ech akafen. Do war Cactus. Johannes! Du hues elo misse klappen. Nee, wéi huet déi Feierdéng elo nach. Ah, Mann, oh Mann. Nee. Dün, dün, dün. Dün, dün, dün. 11, 11, 6, 6, 3. Dat hues du schon. Dat ass en 2 géint 2 géint 2, hunn ech d'Gefill. Mogi? E Mogi? Dat ass e Mo Dat huet de Verhal. Gëtt e Mogi. Klenge Mogi. Et kënne awer nach keng Schocks kommen, oder? Ech weess et net. Dach, kann esouguer scho beim, bei 4 Spiller rem scho Schock kommen. Theoretesch gesi schonn am eent géint eent, wann s de wierklech eng Ronn hanne bass. Ah, okay, okay. So, Kann kënnt ëmmer et am Schock kommen. Battle-Modus eigentlech och äh, Animal Crossing Map? Am Äh, Battle ech mengen Modus? net. Ech mengen net. Nee. Schued. Nee, gëtt et net. D'lescht Kéier gespillt, mir hunn äh, gëtt bal guer näischt fir iech ze. Ech kennen nëmmen déi Mound-Map do, déi ass an Erënnerung bliwwen. Ass Splatoon Map ass Eng Splatoon Map, wat gëtt nach den äh, Dragon Palast do? Ja. Ah ja, stëmmt. Geeschterhaus. An dann nach den Zuckersüßer gëtt jo och nach. Déi Ja, Mario Map. genau. Ass eng al Mario Déngen an jo, ech mengen do war et och scho bal. Mhm. Zimmlech traureg. Schonn e bëssen. Ah, Mario Kart 9 kënnt méi. Ja, den Mario Kart 9. Oh mein Gott. Mario Kart 9. Lo fänkt emol Mario Kart un am China verkaaft ze ginn. Dass se do elo entbannt ginn oder net erlaabt ginn. Wéi, firwat war dat da gebannt a China? Et war, et war net erlaabt an si hunn elo, si hunn elo Odyssey an och Mario, de Mario Kart elo erlaabt fir a China. Dat heescht, Ja, mee firwat, firwat war dat da Keng Ahnung, weess ech, keng Ahnung, Gesetzer vun hinnen. Okay. Ech weess och net wat, si bannen heiansdo Saachen, wou ech mech froen, firwat. Wieso, weshalb, warum, ne? Wow. Mir wëssen einfach vläicht net wat bannen. Komm mir bannen dat. Komm mir bannen dat. Si hu sou eng Scheif, sou eng Scheif déi dréint, dat ass sou e Feil an da schéi kucken se hei wou lant de Feil an dat banne mer. Oh Ere ganz nee oh ja. Ich treffe noch selber. Oh Mann. Oh Mann. Ah, cool. Kannst ein Team-Park nofacen. Stimmt doch erëm, gell? Ech muss dat erëm gutt man. Mann, ech, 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 ech hale si of. Oh wierklech Ricky. Ricky. Dat war net ech. Putain, fir wat eng Münze? Eine Münze. Dat ass der Ricky. Button Ja, du bist du bass ëmmer dee mech mat enger Bomm ofschéisst, dofir von. En plus gouf et annoncéiert. Dat ass net schlëmm, d'Géigner hu Bottom 1. Oh Mann, den Daniel, echt. Dat ass net schlëmm, d'Géigner hu Bottom 1. Den Daniel ze vill. Ach nee. An hien huet dat net nëmmen eemol gesot, se hat dat wierklech ëmmer dausendmol gesot. Egal wat fir e Placement si haten. Ass net schlëmm, si hat jo nëmme Top 3. Top, Top 3. 3. 3. 3. 3. Mee Sam, wouhinner gi mer da muer iessen? Lass mech dat kucken. Ech muss awer muer soss eppes maachen. Ja, Ech muss eng Bewerbung schreiwen. Okay. Dat ass wichteg. Muss ech muer maachen. Soss. Ech muss kucken, wien ech muer war. Jo, wien ech muer. Da maan ech dat. Jo, ech sinn esou freck. Kann ech mer virstellen. Awer ech hunn all meng all meng Exame vu mengem éischte Semester gepackt. Dippech stoppech, 30 ECTS, dat heescht ech ka lo déi zweet Semester e bësse méi chillen. An da wann d'Examen eriwwer sinn, oh, dann ass et over. Oh verdammt. Ricky, hues du en dort? Ah, du hues en dort. Dann eis 200. Dat war eng déck gutt, dat war eng déck gutt Bomb fir Team Eagle. Oh nee. Nach eis eng Rei. Egal, si hunn. Si hu. Wat eet. Ah nee. Ah fuck. Okay, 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 okay. Dat heidere gëtt riskant, mee aha. Ech wosst, ech wosst et, gell? Ech war davor gefühlt gerade fir de Shortcut um Schluss, mee dann war ech un der Requisite eng. Näischt geschitt. Ech fillen mech vernicht. Nee, nee, ech sinn wierklech Leschte ginn. Oh mäi Gott. Dat gëtt et jo net. Ech hat nach eng Blum, mee déi ass net schnell genuch gewiescht. Peter war richteg knapp. Ech wollt, ech wollt grad scho soen, net schlëmm, si Bot, Bottom 1. An genau an deem Moment huet se erlaabt. Sou, ech géif lo nach eng Kéier 12 Coursen dann maachen an da geet et, dann huet der et gepackt, soen ech emol sou. Jo, dat kléngt gutt. Okay. Okay. Da könnt ihr nach viru spillen. Wat wëll, solle mer Chineesesch iesse goen, Nick? Do ass momentan roueg. Do ass momentan. Da kënnt et, ma Italienesch kënnt och iesse goen, also. Dat stëmmt mol net, ech war gëschter Sushi iessen an et war voll. Wierklech? Ja, Sushi ass net chineesesch, hä? Full. Awer mir egal. Jiddweree prett, ech huelen un, ok, dat ass. Jo. Yes, yes, yes. Yes, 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 go. Zu Käerch ginn et der zwee, déi sinn allen zwee déck gutt. Jo, ass egal, mir kënnen och maachen. Oder mir gi Kebab. Kebab mat Shisha. Oh, okay. Dat kënnen mer eng aner Kéier maachen. Shisha mat Kebab-Geschmaach wär dach gutt, nee? Jo, déck de gudden. Da brauchs du kee Kebab ze iessen. Ah, déi Gloss. So, ja, ja, all, all Kéiers en, en, een Dag en Apel iessen, all Dag en Apel iessen, dann brauchst du beim Dokter ze goen, du gesäis Sam all Dag mat Apel an der Shisha-Bar ronderëm sëtzen. Ja, ass och gutt. Brauchst du net beim Dokter ze goen. Ja, den Dokter seet so, ja, du musst méi Kebab iessen. Anscheinend hu mer den, wéi nennt mer dat, den de Jo, e Kolleeg vu mir gesot, anscheinend elo en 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 e Restaurant fir Däitschland huet elo, huet mer eng eng Source gesot. Wat? De Mahmoud? Ech hunn dem Rest vun Däitschland verstan. Ah, de Mahmoud! Ja! Hal op! An ech. Musse mer do eng Kéier hin? En Ausfluch mam Louis, mam Joao, mam Steve, mam Steve. Mam Jeff och nach. Ja, natierlech, dat ass jo selbstverständlech op jidde Fall. Dat ass nees dat falscht kritt. Ja, natierlech! Hie wëll keng Tomate mat seng kritt esou eng fett Tomat mat, als hätt déi emol net raushuele kann. Jo, an anscheinend, ech, ech hunn net gegeeft, ech war esou, hä? Een, een huet dat gesot, ech verstee, ech weess net, ech muss kucken, wat d'Notizen sinn, awer. Ohne Tomaten, ja ja, ohne Tomaten kënns der Kebab, Mann, sou eng fett Tomat dran, Mann. Ech haassen awer och Tomaten. Ech hunn Tomaten och net sou gär, also wann se wierklech gutt sinn ok, Wann se awer. gekacht sinn geet et, mee réi, uah. Nee, Tomate sinn ëmmer geil, Tomate sinn. Ja, en plus, ja, et geet. Ech hat dat am Facebook stoen, dass ech meng Tomaten iessen, also. Ok, ok. Gutt Tomaten, déi waren vläicht och elo net déi gäilsten Tomaten. Dat ass eng Luxus-Aquarius fir gefüllte 4 Euro. Wat gleeft? Ja, oder op d'mannst, also an déi 3 Euro huet se kascht, dat ass sécher. Dat ass eng Golddéngen, esou, keng Ahnung. Ja, keng Ahnung. An de Gold Edition. De Louis, deen huet sech och ëmmer all Kéiers do eng geholl. Den Louis war dat egal, oh, 3 Euro. Ja, dat ass esou blöd. Man, dohanne war en Automat. Do iergendwéi do beim Park do, do war en Automat, do hues de se krut fir 1,30 oder sou. Och. Dat ass sou blöd. Ech hoffe se kréie Bottom 1. Ech si grad Bottom 1. Oh nee. Ah nee, ech si just Fënneften oder sou. Ah nee, ech si un virdrunner gemierkt. Kee Problem, mäi Jong, ech hunn d'éischt Plaz geholl. Nee, oh no! Nee! Digga, stark, stark, stark. Stark. Gutes Rennen. Nee, ech, nee, ech kann, ech kann awer irgendwie net verstehen. Okay. Muss ich war froh, wann, ech si scho froh, wann ech emol da leckt dem hinten net. Dat wier richtig gi och sou laang. Dat wier ustrengend. De Witz, de Witz ass, ech hunn, ech, ähm, ech spillen oft mam, mam, mam Alex äh, online Doubles an dann, an da calle mer och mateneen oft. An ech hunn nach ni vun him héieren, dass ech géif laggen. Ech hunn dat nëmme vun iech héiere, gell? Mee dat ass awer wierklech wouer. Muss deen eppes falsch sinn dann? Entweder hie seet ein. Wéi géif den Tim elo soen, Discord ass falsch agestallt. Privatcall oder schwätzt Dee lauschtert jo guer net no. Ja, nee, schwätzt du mat him iwwer Privatcall beim Discord oder éischter esou oder wéi hei? Nicht? Op engem Server oder privat? Op engem Server oder privat? Wat schwätzt Ah, privat, privat. Ah, mä dat ass ëmmer besser. Ah. Zemools wann nëmmen zwee Leit dra sinn. Ok, ok, dann ass Mysterium jo geléist. Muss der Nitro Nee, de Server, de Ser de Server, deen ass richteg agestallt gi vum Tim. De Server ass richteg agestallt. Ja, den Tim esou en Idiot. Du muss, Ah jo, dee. Awer dat war jo guer net, wéi war dat nach eng Kéier? Da gëtt et Tim geheescht. Dat war, dat war den, wéi heescht dee scho méi? Ah, Max, nee? De Max, jo, de Max, stimmt. Ah, ech hunn déi zwee grad matenee verwiesselt. An Tim war och net schlecht. Mat sengem waarme Béier. Waarme Béier, iiii! Stëmmt, dat war de Max, dat war guer net den Tim. Ech hat elo ëmmer gemengt, dat, jo, stëmmt, de Max, de mat sengem Depannage. Dat wäert ech och ni vergiessen. Sou gäil war dat. Ah, den Typ, Mann, eng Legend. Bleib fort vu mir. Ja, Nick, hal dat do. Geh ewech. Kee Problem, si hunn Bottom 1. Nee, wien huet meng Bomm geklaut? Oh, Bye. Dat war ech. Ja. Oh, wonnerbar, ech hunn zwee Greens krut. Ech sinn de Ricky lo richteg am Aarsch. Ja, ech wollt grad am Fong de Ricky richteg. Wisou? Wisou? Oh. Oh nee, oh, ech gi wieder warm. Nee! Oh, ja, 3. Kee Problem, Junge. Oh Hey. mein Gott! Oh lol! Oh, Ja, bon. Ok, dat do war awer schonn. Dat do war schonn haart. Animal Crossing ass e gutt Spill. Mhm. Ech mengen ech muss Cheese Land huele fir mech dovunner ze Backen. hart gecheest gouf. Ja. Ëmmer gëtt deng Map. Mhm. Dat mécht déck den Ënnerscheed. Free mech jo am meeschten op Animal Crossing. Oh. Ech hunn éiweg déck Bock op a Restaurant ze goen elo an dem. Da gi a gutt Restaurant. Gëtt et z'iessen. Kebab. Kebab. Oh ech wat wat ass den nooste KFC an der Géigend hei? Äh, zu Frankräich meng ech sogar. Thionville, ne? Boah, Ja. vu mir, äh, bei, also vu mir aus ass bestëmmt een an der Belsch. Ech mengen bei mir ass een an der Also Belsch. ech gi mat Thionville ass normal nootste géif ech soen. Ech mengen och. Wéi eng Brauch bis du hinner? Hänkt dovun of. Ech hu vun deemools vun Miersch, also vu Rolleng war ech 40 Minutten ënnerwee. Ok ok. Nee Resetti oh Mann nee. Also ech mengen dass an der Belsch ass een. Ok ok. An der Belsch ass och een vu, jo dat ass vu si ëmmer hir speziell Saach. Ech wunne jo un der Grenz. Belsch oder Frankräich, et ass béides zou wat d'Restaurant ugeet de Moment souwisou ne. Stëmmt, jo. Gesot. Ah ja. Ah KFC ass op. Ben so war dat dach net! Dat ass gutt dat en gesot Jeder huet, Rei dass van du de Niki Burger dohinner. King, Mann. Du wunns Hast jo. näischt ze da wär en hinner gefuer. Ja. Ech géif ech géif jo einfach äh, äh, hei Zipsi Tupsi äh, Burger King goen, dat ass jo esou kotz mee ech well einfach mol eng Kéier. Mee wanns de KFC wëlls, hëls du einfach Chicken Wings oder sou. Nee, mee deen huet esou deen huet esou dee gäilen Chicken Burger ass einfach deen ass deen ass Ech krut de ganzen Eemer emmer geholl vu Poulet, dem Poulet do an dat. Deen ass einfach extra. An deen ass einfach anders. Anders, Bruder. Wann s de schonn do bass, Mann. Wann da wann ech schon do sinn, dann hunn ech mer verschidde Saachen. Dann maan ech wéi d'Toilette, woubei ja just mat mat just mat mat iessen. Sou, lo passt dir mol gläich hei ganz gutt op. Oh ja Junge, Rapp of! Hei zack an zack. Oh lol, wir dréinen alleguer op der Map, lol! Zack. Top, Top 2 Junge, Top Ah, 2. verdammt. Si hu Bottom 1, gutt. Gutt. Okay, ech muss, ech muss, ech hunn eng Kéier, ech hunn elo d'leschten Deeg eppes gekacht gehat, wou ech dat engem Kolleeg erzielt hunn, wat ech gekacht hunn, war hie sou, oh wéi konns de dat nëmme maachen? An da war ech sou, okay, wou natierlech brauch eng additional Meenungen dozou. Wat hues de da gemaach? Nuddele mat Ketchup an Ee? Nee, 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 anescht. Schmier mat Nutella. Wat? Ech hunn bronge Räis gemat, dann hunn ech mer Omelette gemat mat Knuewelek, Peffer a Gemüsebouillon, Gemüseextrakt. Dat ass mer scho vill ze komplizéiert. Do ass näischt Schlëmmes dobäi. Wat gëtt doraus raus? An d'Omelette hunn ech dann bei de Räis dobäi gemat, hunn e bëssi Ram dobäi gemat an dann e Schuss Ketchup a Parmesan. Ah ja, das, also ouni de Parmesan wär typesch japanesch. Jo, an Ketchup muss och net sinn. Dach, de Ketchup, do iwwerdreiwen se, se klaken da Mayonnaise a Ketchup op hir Eeër, man, putain. Ja, Soll einfach eng Glas Mayonnaise bestellen an dat dann iessen. E Glas Mayonnaise mat Ee, wann ech gelift. Ja, mat Ee. Mee basically ass et dat gewiescht. Ech hätt gär e Glieschen Mayonnaise mat Ee. Ma ja, ech hunn dat déck gäil fonnt. Ma ja, dat ass och déck gäil. Oh nee, wéi kanns du mir Ketchup dobäi maachen? Bäh. Mä dat muss de d'Japaner froen. Ech hunn dat net erfonnt. Jo, de Yannis fënnt jo och schlëmm, datt ech meng Grompere Kichelcher mat Mayonnaise iessen. Ah, dat geet nach, dat geet nach, dat ass jo bal wéi Fritte mat Mayonnaise. Ma jo. Nee, Fritte sinn dat ass Gromperen. Ah, Grompere Kichelcher net, pardon, ech hu vergiess. Fritte mat Gromperen, dat gëtt der net. Wat ass Fritte mat Gromperen? Hien huet dat virdru gesot. Eigentlech ass dat nëmmen eng Zalot dann. Oh, Ricky! Et ass nëmmen eis zwee mateneen auserneen. Ja. An dee war esou war. Oh mäi Gott, wat läit hei alles. Ben, mir sinn Top 2, Mann. Fir de rosa Villager. Let's go. Oh nee. Oh, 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 Ja, dat mécht grad de Shiggy-Déngen Event. Oh nee, sorry. Oh. Fänk schon bam! Dat war richtig. Dat war sou witzeg, Mann. Oh. Wer ass de Lues, Mann? Das ist einfach nach dem Louis die Schuld, do wéi das. Dat war sou witzeg, Mann. Oh, wat déi éischt Blue Shell. Nee! Erbarmen! Nee! Yes! Wéi ass dir awer laanscht gefuer, Mann? Ech krut näischt, Scheiße. Ech mein Item geklaut. Gär geschitt. De Ricky huet d'Blue Shell gedosch, déi net mol fir hie war. Du kanns dem Melinda dat undoen. Den Hond kräischt elo. Ja. Wëlls du dat? Jo. Mee et ass jo nach en Melinda op dem zweete Plaz. Éischt Plaz war dat, meng ech, nee? Nee, zweet. Ech muss e bëssi ofrappen, ech falen e bëssi no hannen. Toilettepabeier mat, mat, mat enger Tomat a mat Nuddelen dran. Ech mengen, ech muss och Toilettepabeier kafe goen. Ech muss awer fir eppes aneres benotzen. Oh. Komm, ech war, ech war virdrun am Massenméint an da hunn ech mech eng Kéier higesat. Bemol ech gesinn, dass ech, dass ech muss, dass ech, dass, dass da gespillt huet, war ech so, oh merde, ech muss direkt alles ophalen an dann sinn ech direkt dahinner komm. Jetzt sitze ich an menge Kleeder, Trainingskleeder. Ja, verdammt. Ach, sag mal, war dat dann? Net gutt. Net gutt. Nit gutt. Ah nee, du wolltest dech nëmme fir dass, wéi dass, wéi dass ech wëss. Genau. Genau. Du has es ja fast. Ah. Okay, okay, ich komm meng Saachen halt voll vum backspammen, awer dann. Sonst haben wir schon, da kann ich hoffen. Ah. Doch so wie Kugelwilli, wirklich. Da kann ah. de Schock kommen. Hey, Blue. Oh. Attends, ich muss lo Big Brain Play machen. Attends, attends. Oh mein Gott, RIP Nick. An. Bam. Oh nee, nee! Oh, dat war wierklech knapp. Probéiert huet wierklech. Eieieiei. War dat senger eeger Domaine nach nach do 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 war verkackt. De Potto gerannt oder wéi? Ja, Ziel fir fir dech fir dech ofzeschéissen. War ech oh mäi Gott. Dat war dat war och an kann eng CW geschéckt awer fir wéi ech man. Ech hat wéinst Top Sport ech war so ah Schëllef verdienen menge. An ech war zweeten, da sinn am Doud. Mann, ech einfach an de Potto gerannt, Mann, an ech hun déi éischt, éischt oder zweet Plaz ofgehaen. Mee a Lëtzebuerg hu se awer nach keng Restaurant, oder? Nee, hei ass alles. Doch, Doch, mee dat wäert scho kommen, géif ech soen. D'Nopeschlänner do allemaach muss mir et och geschwë maachen, ne? Jo, dowéinst musse mer muer profitéieren, Nick. Et wonnert mech, dass op menger Säit nach keng Police bei der Grenz steet eigentlech. Jo, am Fong wär dat och eng schlau Iddi, einfach mol einfach d'Grenze kontrolléieren. Ma déi maachen et jo fréier, also mee bei mir ass nach näischt, a mengem guer näischt bei Veianen. Ah, okay. An der Rue de Juy. Rue de Juy ass näischt, nee. Der Rue de Huy ass näischt. Rue de Huy. Rue de Huy. Dat ass wéi Fahren Sie in die Rue de Huy. Der fuer. Oh! Bass de gefuer? Ja, ech fuer jo doduerch. Och, ech hab alles zum Boost. Waart du. Hallo Bremszeit! Ach nee, ich kann net méi. Hm. Okay, muss an de Ball de Banner snipen. Ah, ja, ja. Okay. Einfach kriegt de Schéissen de Ja. Banner. Dein Teampartner geteamkillt. Aha, sou een bass du also. Nö. Wien ass mäin Teampartner? Wéi Partner? Lol. Nee, lol net. Na, Leol och, jo. Oh, oh nee! Ich muss den Wut, ich muss den Wut und dir auslassen. Oh, nee, hatte nee. Oh. Ich wollte wéinst sinn. Nee. Wéi steet einfach da am, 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 am Kant mat senge Dréi, mat senge Dréi. Dun, dun, dun. Nach 6 Deeg. Hat schon mal gemeint, du gehst so nach 6 Kursen oder so. Ah, nee, nee, nee. Dat wär schéin. Nach 6 Kursen, dann ass Animal Crossing raus. Dat wären déi, dat wäre laang 6 Coursen dann. Mhm. All Dag äh, 24 Stonne rennen. Oder, oder nach 4 Deeg. Nee, scheiß Saturn léisst d'Diere schéin zou, Mann. Nee, Mann, nee. Einfach nee. Wann ech den éischte gesi man, deen et am Grapp huet, rennen ech och dohin. Ja, dann hëls de et an dat ass mäin. Well et ass mäin! Ja, genau. Misst du guer keng Leit do sinn, well se Angscht hu rauszegoen. Ma ja, déck gutt. An nach méi wéi genuch do dann. Ech gi ech gi safe Mëttwoch mëttes sou kucken an dann. Ok, wann s de kucke gees an 't ass do, kanns de mer eng Kopie matkafen, da komm ech direkt bei dech. Meescht normalerweis. Aha. Wéi? Sou ee bass du also. Sure, pardon. Sou ee bass du also. Ech muss Ech fuer leider ech fuer schaffen. souwisou laanscht de Cactus, wann ech heem ginn oder sou. Do kucken. Also wann een eng Kopie geséit, direkt Bescheed soen, ech huelen direkt, ne. Fir den doppelte Präis. Ech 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 maan Oh, egal, das wär Animal Crossing. Den dräifache Präis. Ma ja. Ma ja, fënneffach. Ma ja, vu mir aus. War net näischt dogéint wann ech dat géif an den an den Chat vun Animal Crossing posten oder net? Kannst roueg maan. Dat kriss du vu 10 Leit geschriwwen, bréngt mat. Ja, Egal. Gitar kriss du enner 6 Cent. Een däerf spillen, een däerf spillen, muss en drëm ausdroen. Dat ass richtig vill Kle. Also bei ech ginn perséinlech sichen. Ech war ech war dat dat wéi gestun also ja wann d'Spiller sou 50 kaschten esou da soen ech dat kascht 60 an da gëtt d'Spiller emol 60 an ech hunn 100 Euro pro plus gemaach. Kitsching. Ech ginn dat mellen, ne? Ech ginn dat mellen. Ech ginn dech verpetzen. Eng bestëmmte eng bestëmmten Aura sollte. Soll ech dat hei bréngen? Wéi dës da Nee. Ke zur Seite! 3. 3. Eng, eng Frëndin vu mir wëll jo och, huet jo extra. gespuert an alles fir fir déi nei Animal Crossing Switch ze kréien. Oh mäin. An dann huet an dann huet se war se sou, jo ech wollt mer wierklech eng kafen an sou ze héieren an esou weider. An dann hunn e Kolleeg an ech hunn esou gesot, jo jo fir hire Gebuertsdag, dee sou um véierten Abrëll ass, gi mir iech eng Wii U kafen an da mole mer déi un. An dann eng Méi fir näischt. An da schreiwe mer sou falsch geschriwwen Animal Crossing drop, also Animal, Animal Crossing, Crossing oder sou. An da schenke mir déi him déi fir, fir, fir Gebuertsdag mat, mat Animal Crossing, dem, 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 dem Mario Party Spill do am Amiibo Festival. Oh Mann, dat gëtt e schéine Gebuertsdag. Ech hunn och schonn Effort gemaach fir se richteg. Oh Mann ey. Dat dat Meedchen. Und eng eidel Këscht einfach schéck. Ja, dat. Mat engem Steen dran oder sou. Nee, ech war, ech war eng. Na, da kritt hien nach de Steen géint de Kapp. Nee, ech war eng dat Kräiz, dat géif en der droen, dat géif, dat géif mein, mein zerbriechlecht Häerz der droen. Nintendo Labo sou en Holz, eng Holz-Switch, äh sou eng Karton-Switch. Eng Holz, dat wär dach cool. Oh. All Doppel Doppelboxen ausverkafen. Aua. Ech fannen awer d'Animal Crossing Streck eng vun de Zäitchen. Also eng vun de beschte Strecken aus dem Spill. Also déi bescht. De, oh, de Shortcut um Schluss, d'Itemboxen, wéi se gesat sinn. Dat ass alles. Ja, den, déi Itemboxen an der Loot, déi sinn e bësse blöd. Dat och, mee. Oh! Ech muss e klengen Comeback hei maachen. Resetti, oh! Nee, Mann, die scheiß oh. Oh. Proper, proper. Wéini kënnt mäi Brudder zeréck den 18. Yes. Oh, mir hunn nëmmen een Dag, wou ech ka mam Auto den, den, äh, den äh, an de Saturn fueren. An da misst ech mam Bus fueren. Kritesch. De Mëttwoch gëtt sou schlëmm, Mann. Weess, Mann. Putain. Hierscht kënnt net fir am mannsten. Hunn ech och d'Gefill, jo. Hätt hätt am Fong missen e Experiment man an an zielen, wéini wat komm wier. Mee elo ass. Dass Hierscht wierklech am mannsten do ass, also. Ah, geet ja, Wanter ass och net mega oft do. Ech fonnt Wanter war oft genuch. Wanter war ze oft do, do ginn ech der Recht. Uiuiui. Ech kritt dat lo nees, nees, eh nees net. Gelungen. Kritt du Banane voll. Hoppla. Hoppla. Ah. Lol. Wien huet d'Lusha gedodged vu mir? Dat war eng gutt Fro, wien dat war. Oh! Nee! Nee, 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 nee! Oh! Was war dat, Mann? Ja, ech weess och net, wat do mat der Bluschell do geschitt ass. Ech war komplett prett fir d'Blue Shell ze dodgen, ech war esou, ech friess liewer d'Red Shell wéi d'Blue Shell, also hunn ech meng Huppen net aktivéiert, an war se fort. Iergendwéi gouf do een am Feld gouf iergendwou eng Hupp gemaach. Ween dat och ëmmer war, dee frëndleche Boy, merci. Dat gëtt en Insekt, wann ech Animal Crossing hunn. Et gëtt en Insekt. En Insekt. Sag doch mal, Käfer op mein op mech op d'Haus. Wann Dir vum Wanter schwätzt. Ja. Vläicht kriss de mam Mario Kart um Handy fir wann Animal rauskënnt dee sou. Was lieft dat nees e bëssi well lo oder wäert dat fir ëmmer dout sinn? Dat lieft e bësse schonn. Ech weess net. Multiplayer ass jo elo rauskomm, oder? Maja. Jo, nee, jo. Jo, en ass rauskomm, mee keng Ahnung. Et bréngt huet mech awer elo net dozou bruecht do ran erëm ze Nee, mech och net. Och de Boomerang. Lol. Dat ass nämlech krass, dass muss 42 Euro bezuelen fir ee Charakter ze kafen. Dat ass net de Charakter eleng, ma dat ass och ëmmer déi Rubinen an esou weider, vergeessen d'Leit ëmmer. Ok gutt. An déi Rubinen, déi déi kaschte schäiss vill, dofir dass de am Fong bal näischt derfir kriss. Well dir sot awer 22, 42 Euro, dat ass schon, dat ass wanns kanns Mario Kart Nike kafen man. Ne? Hat méi esouguer domadder. Nach Mann ey, ech hun Shotgun muss ich scheiße gemacht. Oh nee. Fuck, Schneemännchen huet mech aus der Rou. So ein Mist. So ein Mist. Ui, ui, ui. I'm about to end this man's whole career. Brada, brada. Wir haben auch schon ein Career beendet. Oh wow. Oh. Nee! What the fuck, wou sidd dir all hierkomm? Mam Pilz. Ech hätt gemengt ech wier nach Drëtten oder esou, op eemol kucken ech erof, Fënneften. Ah. Oh, mm, ech wollt awer net Richtung dréinen. Lüfte. Chill emol. Och Mann ey. Autsch. Huet et dech awer erwëscht? Oh! Oh, dat ass heiß vun iech. Oh fuck. Ech mengen, da muss ech eng Kéier zréckginn. Mir vum Hals. Ech hu keng Zäit, géif mir wat fir eng Course si mer. Nach 6 Deeg. Nach 6 Deeg. Ech mengen, dat ass déi zweet, déi lescht oder zweetlescht, ne? Ech mengen esouguer déi lescht. Ech mengen, dat ass déi lescht. Ech kenne keng. Misst déi Kann lescht ich sinn, dass se net beicht. Ech kenne keng Zäit méi, ech kenne kee Raum méi. Ech kenne nëmmen nach Animal Crossing. Weess de, wéi s de heeschs, Dat jo? war d'Zil vum Owend, Nick. Wann den Owend et schlofe geet, dréimt en ëmmer vun där Streck do. Vum Reset. Vum Reset, oh freck, dass mat dem schwätzt, ja. Da beleidegt en dech vläicht, wéi e mech och beleidegt huet. Bei déi vun der Gamecube Zäit wou mer zu mir gesot soll ech wäsche goen. Ech weess nach wou mäi Brudder an ech nach méi jonk waren, mir waren bësse méi schlecht wat esou Saachen ugeet, mir hunn ni wierklech gelies wat am Spill gesot gëtt. Mäi Brudder wollt eng Kéier d'DS ausmaachen ouni ze späicheren, ass natierlech de Resetti komm an huet einfach A gemächt an de Resetti huet einfach déi ganz Zäit weider. An mäi Brudder wosst net wéi d'Zänn zum ze kréie konnt d'Schnëss ze halen, well se well déi ganz Zäit wann ass sou eng Dialog Box opkomm déi sou direkt op Nee gesat ginn ass an ass an A gematcht huet, huet huet hien eben sou d'ganz Zäit nees widderholl. An mäi Brudder wor déi ganz Zäit. Ah stëmmt, jo stëmmt, war wierklech sou eppes. Déi ganz Zäit A gematcht an einfach nëmme Putain Mann ech wëll dem Spill ausmaachen. Zäit geduecht dat Spill wär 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 tot gewiescht. Ass wéi d'Eil bei Ocarina of Time. Ja. Dat ass och, ah mäi Gott. An dann wou ech denke well donieft getippt an ass de nees komm der loser fucking Schrëft man. All aner Text konntst mat B skippen oder sou weider. Text net. Oh, war Oh fuck. Da la meng Banann virun enger Ronn. Perfekt, das heißt noch Oh Mann. Nee, Sam. Nee, ech sinn am Steen hänke bliwwen. Oh nee, Isabel. Wat, wat iess de Fesch ronn? Si hu bottom two. Ma ja, GG's. Thanks Ah, war GG's. Ah Ben, Ja. weess du scho wat, also kritt een Items vun där Handy-Versioun op Switch oder sou? Nee, nee, dat soll anscheinend net sinn. Ah ok. Ah Déi wat sollen ass? anscheinend, dat soll anscheinend net kompatibel matenee sinn. Ah ok. Ey dach, eben dach, si hunn dat jo gesot. Nee, nee, du kriss Items, si hunn extra Items sou an der App gemaach gett fir, fir, fir dat ze feieren, mee awer du kriss, kanns awer näischt vun der App op d'Switch maachen. Näischt vun der App op d'Switch, ah ok, dat fannen ech gutt.